Chenam ta. Nangcherai te ahem Covid do-an ning. Ahem Covid do-an ning. Lake ne kove bari lo. Jo, adang thepik an lapen ke non athe tame cholong bomlo ne. Kecho aphanta dak, kebok tharai aphanta dak loklok si nangkehum do lapen ke. Arnivang le bang atum nanghum tame hedi. Igon ya kove abang he. कितने तेजस्वी लोग हैं हमारे पास, कितने शानदार विचार रखते हैं। Kove ta kedok ma, kethu ma, dopik an. Kove ta kedok ma, kethu ma, dopik an. Si, anparta kove jongsi choji pulote bithi ta do-an mati de. Bithi ta ladak theke igon lo nangkesu adim pule pu dia seta chok. Nangkesu adim pule pu dia seta chok. Lasi jo. Bithi ta jo kangtui soso kali. Jo. Athe anta vanglap ano jo. Bithi athe jo. Athe, arvo chot kali athe pen ta chui pute. Athe pen ta chomelo. Lasi jo. Ne aphrang mana chini mane. Lason akopai nangleji. Lason kove ke-ong lapen kove bikron kedo ahem. Ba lason ke karche kasilet le atum aphan akopai keme doji pu ne chini lasi jo. Langnon kadokave ta. Jo, lake nangpharman loklo. Jo. Apu arvi le lang ta kove lo, ili lang ta kove lo, thengsong le lang ta kove lo, arum le lang ta kove le kove lo jo. Kalu abang ta ne do. Lasi non loma risomar atum aphan thanver lo mati di, ke-e karche selet, kam keklem selet non. Jo non son son ne ke aphrang pen selet le dai lo. Non apor ke jo methang chori ting adang ne methang masi jo. Lasi nangtum la selet ne de kadokave ta la Facebook Reels along bonai chotchot, lapen Instagram bonai chotchot, lapen ke kopi pini ho pini bike rider tho lahai ke ale avelo kheti, lahai ke-e karche ason kove che-e non bithi che-e non, jo non son son ne ko-ansi karam nang jo. Lasi kadokave ta selet hor ne de, non pensi chepare set nangpo chepalu nangnelo. Anate anuttin single atum ta single do nangnelo de. Kadokave ta jo, la ne son nangcharli dun hor tha. ये मार! मार उसका खोपड़ी तोड़ साले का, मार! दांत तोड़! क्या भाई!